Birta keme aphan karjuji ningdhang atum aphan an neli kardom pilo, kardom. Pini neli nanglitum pen kachethanji athepi ke akemenei ako. Arnam Jisu Khristo aphan kekroi abangphutin aphan asomar, ahem ari, asopo, asopi, lapen akethe-ang asomar keplangji aphan ajakong pinettang. Lahelo abangphutin alangliphan kekroi atum an la kelongtang ajakong kachepangpupedetji le pirthe athak kerengbom un ahut, pirthe amonit atum angbong Arnam asomar atum asong thakthak le a-ot adur keme, la Arnam kar-i ateng pen le dothakvek nangji. Mondoli along amuluk ke Arnam asomar atumlo. Pi apot ma Arnam si lapu tanglo. Pini ake-ongpi amonit atum, Christian pu kachekrong atum, mondoli along kedo member memberpi atum, abangpi abangphu atum, hatum Christian pu chini chot. Bonta je Arnam asomar lo pu chimatha damde, lapen kroi damde. Girja dun nangji dunlo, ardom nangji ardom dunlo, dan pini pidunlo, Christian pusi. Inut monit pulo, oh, ko ne Christian pusi laphan ke bephan pidun chotlo, ne girja dun chot. Bonta je nanglitum Arnam asomar lo pu ke chini damde. Pima Arnam asomar atum an aphan ke ning kapangsamthek atum pusi pudetpo. Lapen hangdetpo. Lake Matthew along 5 sirkep along atum aphan ethan peme. Ning kapangsamthek atum. Bonta pini Arnam asomar atum mondoli along ning pangsam ave, pachuri sai. Bang aphan ta ning pangsam thekthe, pachuri sai. Lason atum si do. Halatum ke sining apherangke atum ason thakthakpo. Lapen thi un-elo. Pima halatum ke Arnam asomar. Halatum kithi pen kethurtang atumlo. Ilitum ke Arnam asomar lo pu, Arnam akarjong amatsi ilitum akarjong pen hakhi chodunlo. Mo arni isi ke kapinchongtang an ason kevir nangji pen jokthotsi Arnam asomar atum kelong nangji adak atur lapen akejok ta ilitum longdunji. Roma angdeng 8 angdengso 16, 21 along labangso alam itum aphan nangtum langdamlote theklong. Lapen halatum aphan, nanglitum ke nemethang amonit kali pu kipu adimsi, halatum aphan kereng-et Arnam asomar atum pusi pudet. Roma angdeng 9, 29 along labangso alam nangtum langdamte thekdamlong. Lapusonsi komat mat atumsi Arnam asomar ma, lapen komat mat atumsi I-Sarpo asomar ma, ilitum chini un. Mondoli member memberpi atum chini un. Arnam asomar atum chini un. Akeme keklem mate akorte aphan kachinghonhe abang ke Arnam aso kali. Akorte aphan kachinghonhe, aning kedokde abang ke Arnam asomar kali. I-Sarpo asomar. Isi a-John angdengpi 3, 10 along nangtum langdamte laso alam thekdamlongpo. Ilitum Arnam aphan kanghon lapen alangli hukum heihei kekroi pen ajoksi ilitum Arnam asomar atum aphan kanghon do pu ilitum chini. Itum kekroi atum, Arnam asomar atum kanghon do pu chini. Ili chini. Bonta Arnam akaman kekroikre atum ke kanghon ave puta itum chini. Ilitum mondoli along amember Arnam kangvaitang abangphu abangphi. Arnam amuluk lo, lapen kiliktang atumlo. Lahelo ilitum thangnat aning kebi ka-avepin pen, akekroithip pen, kanghon pen, ning kethe pen le itum dothak bomlonang. Abangphutin kekroi abangke Arnam akhi kachepangphuji atum. Ilitum ke Arnam asomar atumlo. Apotsi Arnam amethang amonit atum aphan kabirti pi ahirjume, heihei, ilitum kachepangphudun longji atum. Lapen Arnam Khristo aphan kabirti pi ason, ilitum Khristo pen kachemphu raprapji. Pima ilitum jongsi Khristo pen sung raprap lote, chepadukdun raprap lo tangte, duksung raprap lo tangte, ilitum Jisu Khristo adak atur ilitum ta longdun raprapji. Nangtum jongsi Roman ingkoi nerkep kre-throksi along langlote nangtum Nanglitum jongsi Khristo amonit lo tangte, nanglitum Arnam asomar atumlo. Jongsi kali pulote nangtum Arnam asomar atum kalilo. Lapen Arnam akechak ason kachepangphu longji atumlo, nangli ahem arilo. Arnam akangjinso pen ajok ilitum aphan dhoromi pu elakhaji, nangliphan ta lakhaji, neliphan ta lakhaji. Lapen ilitum ning kachethedam ason kejut un-e achethe ilitum chepangphu longji. Amen. Ilitum chepangphu longji. Pi apot ma nangli ke Arnam kebirti pi, ekebirti pi kachepangphuji abang? Nangtum langlote, Tit 3:7 along nangtum langlote theklong. Sining apherangke ke Arnam aphan kiru ke kethai akarjong. Sining apherangke ke tekela atum ke Arnam aphan kiru kethai akarjong. Lapen kechok kelongji atum aphan kerapdunji si Arnam nangketoi atum. Sining atekela atum. Nangliphan, neliphan, kekroi atum aphan kerapdunji abang. Ibri angdengpi 1 angdengso 14 along nangtum langlote la thekdam longpo. Arnam ke kapathiktang akam kaiketa. Arnam ke kapathiktang akam kaiketa chelarle. Pu alam ke hala kechaktang ason kachepangphuji si alangli seme ketang pensi alam chaktang. Itum aphan lam chakpitang. Chepangphuvekji. Komat atum, alangphan kekroi atum ke alangli ke chepangphu ahem ari atum pusi alangtum ke la chepangphuvek. Ibri angdengpi 6:17 along nangtum langlote theklong. Lahelo, ilitum abangphutin ta Arnam Jisu Khristo pen ekebirti pitang ason heihei kachepangphudun raprapji kelongji aphan, non pen itum ahokpet kekroi thirklong abangphu abangphi keplangji le, keplangji aphan le ilitum bor-i bor. Neli hem ke, neli sopo atumsi neli kebirti pi akhi adat chepangphuji. Thik lason athaksi, sining athak kedo itum apo Jisu Khristo pen chelangpetsi itum ta hala kebirti pi alam, alam hai kroi atum an ke chepangphudun. Jisu Khristo aphan kekroi abang ke Arnam asopo lapen asopi. Penang atum ke nepo ave aning duk. Penang atum ke nepe nepo ave apotsi ning duk. Jangre apot jangreng apot pusi pulo. Nephan ke nangkapangreng pon chot oso pusi pulo. Bonta nangli ning chibinon. Jisu Khristo aphan kekroi abang ke Arnam asopo lapen asopi. Nanglitum aphan kereng-et Arnam asopo lapen asopi pusi nanglitum aphan pudet tanglo. Hangdet tanglo, Arnam ke lasonsi pudet tanglo. Hosea angdengpi 1 angdengso 10 along nanglitum langlote laso alam thekdam longpo. Jisu aphan kechak atum an, atheke alangliphan kekroi atum an aphan alangli Arnam asopo lapen asopi keplangji ajakong pitanglo. Nangli Jisu abang kekroi arni pen, nangli ke Arnam asopo, Arnam asopi pusi nangliphan ajakong pitang. John aningpi 1 angdengso 12 along nangtum langte labangso alam chiridak peme. Pima Arnam akarjong kejapon long atum anke Arnam asopo lapen Arnam asopi. Nangliphan karjong kangthir pen kejapon long ke, nangli karjong kangthir kepengset abangke, karjong kangthir ot pen kedo abangke Arnam asopo, Arnam asopi atumlo. Roman aningpi 8 angdengso 14 along nangtum langlote thekdam. Pima Arnam si nanglitum apo cheplangji. Arnam si ilitum apo cheplangji. Lapen ilitum aphan ke nesopo lapen nesopi atum pusi alangli puji. Nesopi, nesopo atum plangji pusi. Hemphu jakong thepropik abang alangli pulo, nangtum ke nesopo nesopi atum plangji. Arnam kechak. 1 Korin aningpi 6 angdengso 18 along nangtum lang. Arnam ko-ansi chak. Nangtum ke nesopo nesopi plangji pusi Hemphu jakong thepropik Arnam than. Lahelo. Nangli non pen, ilitum non pen apar ke, apara ke ban kalilo. Bonta Arnam asopo lo. Lapen Arnam asopi. Nangli ban kalilo. Soitan aban kalilo. Nangli pini pen ke, kekroi atum an ke ban kalilo. Bonta Arnam asopo lapen asopi. Lapen nangli, alangli sopo lo, lapen asopi lo apotsi, Arnam amethang asomar atum aphan kebir kebipi amar nangli jokta chepahemphudun longpo. Arnam itum kethikpi, sining athak kethikpi, itum ta chepahemphu longpo. Halabangso ser aputhuk ta longpo. Halabangso akhi adat, Arnam akhi adat ta longpo. Tekela atum ta nanglitum aphan anong pathepo. Galatia aningpi 4:7 along nangtum langdamlote la chini. Anke la kaheno lapen kachingkino atum apirthe angbong nanglitum adai kavepin, adai kavedetji, adai kavepin, akelet kavepin, lapen akechoklim Arnam asomar, asopo lapen asopi plangsi sining angsong keturbong achiklo longso atum asonsi nanglitum, ilitum, halatum angbong turbongpo. Halatum angbong, hala kangting kedo atum angbong, hala kaheno atum angbongsi itum arje turbongpo. Philippi aningpi 2 angdengso 15 along langlote nanglitum theklongpo. Po ilitum aphan ko-an inghonlo ma? Lale nangli lapen neli mathanang. Ilitum aphan Arnam asomar, atheke asopo asopi pusi ehang. Itum ke Arnam asopi asopomar pusi ehang. Arnam akanghon lapu-an akethe. Lapen ahok ta ahoklo. Ilitum ke Arnam asopo lapen asopi atum. Lapusi pirthe amonit atum ilitum aphan chinine. Nangliphan chinine. Chano kecho atum pusi purongji. Takun puta ipuji. Nangchinine. Lapusi pirthe amonit atum ke ilitum aphan chinine. Pima pirthe amonit ke Arnam aphan chinine. Po aphan chinine. Asopo apo aphan chinine. 1 John angdengpi 3, 1 along nangtum langdamlote, ladak nanglitum aphan thantak. Pirthe amonit ke Arnam aphan chinine. Ilitum aphan ta chinine. Lapusi kachinek kalaho heihei ta dolo. Bonta lake itum kepho nangji a-ot pusi. Ning arong pensi la katei chechak nangpo, pi apot ma itum ke Arnam asopo asopi. Jisu Khristo kachechak apotsi ilitum ta pini chechak nangpo. Lahelo, pini pen ilitum Jisu Khristo aphan kekroitang atum lo pu kachipu atum an, kachekrong atum an, kedeng atum an, ilitum sining athak kedo, ilitum apo, ekipitang ahukum heihei akekroi pen, lapen laso ateng pen le kengkam chejor hur lonang. Jisu Khristo aphan kekroi atum anke kathe-ang asomar. Kathe-ang asomar atum apar, labangso apirthe amonit atum amethang akam keklem ahut remuchot. Pirthe amonit atum remuchot. Kathe-ang asomar atum ante pirthe atum remuchot. Luke aningpi 16, nerkep angningso along labangso alam itum aphan kethan. Remuchot. Kapalong unji aphan, amek jang jang ave, anu jang vangve. Tangte ilitum kathe-ang asomar keplangji aphan, kathe-ang angbong, kathe-ang dang ako le, kathe-ang aphan itum kroi nang. Kathe-ang aphan kroi. Kathe-ang dang angbong le kathe-ang aphan kroi lonang. Kathe-ang komat? Jisu pulo, ne helo pirthe kathe-ang. Tangte kathe-ang aphan, Jisu Khristo aphan itum teng lonang, kroi lonang. John aningpi 12, angningso 36 along labangso alam itum aphan than pachini pame. Kathe-ang dang ako le, kathe-ang aphan. Ahut isi ke nanglitum kangting angbong si dolo, kalima? Bonta non ke nanglitum Hemphu pen chelangpetsi kathe-ang angbong si dolo. Lasi nanglitum kathe-ang asomar asonthot kengkam chejor dothak. Itum dothak. Lapen dothak. Kathe-ang asomar ke kangting ajo ta the-ang dang. Pi apot nangli kathe-ang dang? Kathe-ang alongsi kadokave ason ta vangji. Lem ke non kangting along pi amon. Kadokave api atum an vangsi chebor-inji. Thik lason athak itum jongsi kathe-ang asomar pulote, ilitum jongsi kathe-ang atum pulo tangte, kathe-ang abang kedeng atum, kekroi atum pulo tangte, ilitum adak atur akathe-ang kangting angbong ta turdamji. Ephesus aningpi 5, nerkep along itum aphan labangso alam ethan dak pemelo. Nanglitum ke kadokave ta kathe-ang lapen anerlo asomar. Nangli lapen neli ke kathe-ang lapen anerlo asomar lo, kangting asomar kalilo. Ilitum ke ajo mate kangting amonit atum kali. Ilitum ke kangting amonit kali, kathe-ang amonit. Bonta pini theklong, ake-ongpi Christian atum kangting si aning dok, kangting si kedam aning hang. Halatum akai ingting sang, halatum amahang turbongbe, pi apot halatum ke ingting sang. Laso pensi ha kangting atum along jalanglo, kangting atum pen pajirpolo, ingting rapsang. Nangli pen neli jongsi, ilitum jongsi kathe-ang asomar lo pulo tangte, ilitum si anerlo asomar lo pulo tangte, ilitum kangting amonit kali. Apotsi kangting lapen kathe-ang ke jirpo un-e, pajirpo un-e. Lapusi nangli lapen neli kathe-ang asomar atum ason thaksi atum. Lahelo Jisu Khristo aphan kekroi atum anke Khristo Jisu pen ajoksi kathe-ang asomar atum plangtang. Pima Jisu si pirthe akathe-ang. Lapen kangting angbong kaiketa turbonglo. Jisu kathe-ang kaiketa turbonglo. Ilitum kelongta kathe-ang. Nangli lapen neli ilitum chirim pemera. Ilitum kangting angbong kedo ake-ongpi atum angbong, ilitum ot adur keme pen le halatum angbong petura pathe-ang lonang, pathe-ang dang lonang, pathe-ang ver lonang. Lasi Arnam Khristo Jisu aphan kekroi abangphutin aphan asomar atum, kachepemphuji atum, kachepemphuji abang, asopo lapen asopi lapen kathe-ang asomar kepaplangji aphan jakong pitang. Lahelo. Lahelo korte lapen ingjirmali atum, abangphutin akekroi atum an. La ekipitang kelongtang ajakong kachepangbobedetji le. Pirthe athak kerengbomlang ahut, pirthe amonit atum angbong Arnam asomar atum a-ot atum, Arnam akar-i ateng pen le dothakvek lonang. Arnam ahirjume, nangli hemtun aputhak pedora. Nangli Arnam asomar kachepemphu atum, Arnam asopi, asopo lapen kathe-ang asomar asomar Arnam along nang. Kangtune singthak kedo la netum apo nangphan chavo choro parpik. Pini jo nangphan nanglam karjuji pura aning kehang pen kechonghong prong atum, anu kachedendeng atum, nangsomar atum, kachepemphuji atum, nangsopo nangsopi atum, kathe-ang asomar atum aputhak nangle hirjume pitha. Halatum karjulong alam an aning arlo pen pekroi ra. Halatum methang achethe, methang hemtun along kathe-ang asomar ason athak ot adur pen mepengset tha. Soitan ke kaiketa kapangtingji aphansi ninghangsi halatum aphan kapangting sangji ahajoton ehe pilo. Bonta Hemphu abangphutin ta pachematha nang. Neke kereng-et Arnam. Nephan nangkengvaitang. Neke alangli somar. Netum ke alangli somar. Netum ke alangli sopi sopo. Kachepemphuji atum lapen kathe-ang asomar pura atum pachematha lapen pekroi nang. Halatum akai achethe angbong nahok kedam tame netum ke kangting asomar kali pu pachipu theknon. Akhi pachipi theknon. Kathe-ang asomar a-ot akhi pachipi thekji ajakong pinon. Halatum asat do-an, keheno ajakong do-an, mor makrem an penta Nazareth Jisu amen pen nangpele dunra pangthir tha. Mane abang jongsi alangtum hemso det do pulo tangte, avur pen tirok pulo tangte, ning kangsamse do pulote, ning kangsam arecho amen pen, Nazareth Jisu amen pen, lapen alangli ajakong pen, alangli areng keso amek pen, ne halabangso hemtun aphan akeso atum aphan akarjong aphan ingcheksi pulo, halatum hemtun bara damnon, hallelujah. Nangtum kardom thak apot ta. Netum kathe-ang asomar, netum kangting pen kechini, kangting ke netum along vang-un-e. Lason akekroi pen netum ahemtun aphan, netum akekroi abangphutin aphan hirjume pitha pusi Jisu amen pen nangpachok.